Kuv yog Pov Yaj, yog cob khoom brand xab npum Thoob Qham. Hnub no kws yog kuv tab tom qhib tau lub xab npum los yog tab tom qhib txais tuam theem cov neeg kws yuav los muag lub xab npum ntawm no. Yog li ntawd, kuv xav tau li ntawm ib lub xeev ib tug neeg. Yog koj yog ib tug neeg txhua hnub no koj xav muag khoom online, tab sis tsis muaj nyiaj yuav mus kawm khov online qhov twg thiab tsis muaj nyiaj yuav mus nqis peev qhov twg, los tuav tes nrog kuv tau ib yam nkaus. Yog li ntawd nyob rau ntawm kuv brand ntawm no xws li qhov zoo uas kuv muab rau sawv daws yog muaj dab tsi thiab? Khwv ib, koj xam maj pawm npis raws li qhov koj muaj nyiaj thiab raws li qhov koj lub peev xwm thiab koj ua tau ntawd. Dhau ntawd lawm, kuv yuav them ob tuaj yog yuav them qhov qhia online rau koj lossis yog koj nyob ze ntawm kuv xam maj kawm xu tua tau, tsis hais qhov kawm kam kev yuav ua ib tug thawj coj yuav ua li cas, yuav mus tab Facebook tab page li cas thiaj li yog raws txoj cai thiab yuav ua li cas tib neeg thiaj li ntseeg yus, yuav pauv koj li nab profile hauv Facebook li cas. Mus rau qhov thib peb, yog kuv yuav qhia koj mus txiav duab txiav video, yuav txiav li cas thiaj tau zoo nkauj, siv ib lub xov tooj xwb xam maj txiav video tau zoo nkauj. Mus rau qhov thib plaub, yog kuv yuav qhia txog koj mus xaab page, yuav xaab li cas thiaj li thwj toob los yog thiaj li raug raws li txoj kev cai nyob rau Facebook thiab koj thiaj xam maj nyeem app khos xas nas tau raws li koj qhov lub siab nyiam lub siab ntshaw, raws li koj paub mam thiab koj xav tau. Thiab tsis tas li ntawd lawm, tseem them qhov ntau tsav ntau yam, tsis hais qhov pib kas khais phaj inbox los yog qhov thiab yuav tham li cas neeg thiaj li ntseeg yus, yuav pib kas khais li cas koj thiaj li muaj tau xab npum, koj thiaj muaj tau khoom. Thiab tseem muaj ntau ntau yam khoom thiab kuv yuav nkag rau ntawm brand ntawm no los rau koj nrog kuv muaj ua ke thiab. Kuv tseem them duab presenter, them duab xim qhav rau koj coj mus post, koj txoj hauj lwm ces yog muag yam nkaus. Dhau ntawd lawm yog koj yog ib tug neeg koj xav xaab tuam theem tab sis koj yuav npaum li ham tuam theem li cas los kuv kuj muaj qhov qhia nyob rau hauv thiab. Thiab tsis tas li ntawd, yuav ua li cas xaab tuam theem, yuav xaab li cas muag, yuav muag li cas, thiab yuav ua li cas thiaj li muaj tuam theem, yuav ua li cas thiaj li muag tau. Cov no kuv tseem yuav qhia nyob rau hauv cov qhov thiab yuav them rau koj nyob rau hauv hooj qhia thiab. Yog leej twg thiaj li no yog hais tias koj nyiam thiab no ces los peb tuav tes mus ua ke nyob rau brand Pov Yaj xab npum Thoob Qham.